Muchachos, yo por aquí dejé el anzuelo con la carnadita y voy a ver qué pescado será que cayó, a ver. Ah, bueno. Ve lo que cayó, muchachos. Vamos a ver si la puedo sacar, si no se va la berraca. Toca meterse porque si la jalo se puede caer. Dale. Ah, bueno. Ah, bueno, qué bendición. Así que me caiga, muchachos, espero que me voy a caer. Pero siento que voy a nadar. Bueno, preparado para nadar. Porque siento que voy a caer aquí, no joda. Uf, canita está. Qué rico. Uf, rico. Ah, bueno. Ah, bueno, Dale, aquí miren. está. Ah, bueno, muchachos. Ah, muchachos.